Illeq uani sapaatip akunnerani aallakaatitsissalluni piareeqqippoq. Assassorneq, aajuna Mattaliip assassukkani aallartilereerpaa. Kangerlussuup Sisimiullu akornanni aqqusineq kiisalu Kalaallit Røde Korsiata KRK-mut naalisorneqartartup sunngiffimmi sammisassaqartitsisarnera unnuk manna sammisassaraagut, isiginnaarluarisi. Maannalu tassa aallakaatitsivimmi pulaartoqarpugut. Tassa assassornermik nuannarisalik Martha Line Berthelsen. Taavalu KRK-p inuani suliniummi aqutsisoq Erni Kristiansen. Kiisalu KRK kajumissutsimik sulisunut siunnersorti Hansinnguaq Lennert, tikilluaritsi. Qujan. Siullermik Mattaliit assassorlutit aallartimmisaareerputit, kisianni assassorneq ulluinnarni inuunut qanoq initutigiva? Assassorneq inuutissarsiorninnut ilaavoq. Aamma sunngiffimmi sammisarilluartarpara. Ullut tamaat pajaavisa assassortarpunga. Suliatit uterfigeqqikkumaarpagut. Erni Kristiansen, Kalaallit Røde Korsiata aamma KRK inua naatsumik nassuiassagaanni qanoq oqaasertalerneqarsinnaava? Ja, KRK inuami uagut suliarisarpagut inuusuttut illoqarfimminni sammisassat nunaqqatit suleqatigalugit sammisassat pilersitsisarnissaat. Hansinnguaq Lennert, tassa Erni Kristiansenilu angalareerlusi uali manna Nuummut tikeqqippusi, qujanartumik, imaallaat unnuk manna maani aallakaatitsinermi peqataavusi. Angalanissi siunertaa naatsumik oqaluttualaarsinnaaviuk? Tassa Aasianni kajumissutsimik sulisugut inuusuttut pikkorissaaffigiartorpagut sakkussaanik sammisaqartitsinermi atorsinnaasaannik ingerlatsiartortut taakani. Pulaartunut saatsigata assassornermut tunngasumik takusaqaqqaassaagut. Tassami assassorneq sorpassuusinnaavoq, ilaa ammerinerusarput, qilattaanerullutik ilaasa nuersaanermik taasagaannik. Assassorneq ima aamma pikkoritsiiffigineqalersinnaavoq allaat Mattaliitut inuussutissarsiutigineqalersinnaalluni. Assassortarneq piorsarsimassutsitsinnut pingaaruteqarluinnartutut oqaatigineqassappat kukkussagunanngilagut. Assassorujoornermi amerlasuujusugut ilitsoqqussaraarput. Peroriartorninni isigiinnavinnikuusakka aallaavigalugit suliaqaannavippunga. Assassornermillu soqutigisaqalersimanini ima oqaluttuaraa. Ningiuga kalaallisuuleertarpoq. Tamatta meeqqani taama panini tassami aamma ernini tamarmik kalaallisuuleerinnikuuaat. Uani assimi ninni paniminut nukarlermut naartuvoq. Naak meeqqioraluarluni assassorneq qimassimanngilaa. Taamanikkut allaffimmi sulivunga. Saniatigut taava soorunami sulinngiffigaangama assassorujuuginnaavittarpunga. Ninnitut assassortartigigaanni TV isiginissaa piffissaqarfigineqartarnerluni. Arlaannilluunniit filmi soorlu kammalaatikka oqarinnaa filmerta, ja, taava filmissuugut. Immaqa filmi isiginnaartarpara tusarnaaginnanngillugu. Ninnip ningiugigaluata tassa aanagigaluata meeqqani ernuttanilu kalaallisuusaanik sanaatuartarsimavai. Tamannami Ninnip ingerlateqqissimanerlugu. Angajulleq apersortilerami taamanikkut nequterneq ajorami, vikisaariulluni. Taava kalaallisooqarusunnikuunnginnami kisianni aamma kalaalerpaluttumik atorusulluni. Taamanikkut piffissaq kingulleq aalajangerami sapangaqarusulluni. Taamanikkut ulapputigipallannikuuara immaqa ullut 14-iinnanngortut apersortinnissaanut aalajangermat. Sapangassai sanapallappakka. Taava qiterleq taanna apersortilerami aamma kalaallisooqarusummat. Taanna sapangartai, anneraartai, taakku sanavakka. Ninnip inuusuttuaraallunili sinnattuni tassa atisanik ilusilersuisartutut ukiut arfinillit matuma siorna tassa 2014-imi ilinnialerlugu aallartippaa. Tassa atualeraangama una meerartaartannguatsiarama. Ja, naartulerpunga ernertaarpugut. Taanna aamma uniffigilaaqaarsimavara kisianni tamatumuuna tunniutiinnarusunnanga aallartereerakku taanna angerusussuarlugu angivara. Naammassivoq. Ninni ilinniakkaminik naammassinnikkami ningiugigaluani ukiut arfinillit matuma siorna tassa 2014-imi 88-inik ukioqarluni toqukkut qimagussimasoq eqqaamasimaqaa. Eqqaamaqaara, eqqarsaatinik najuinaavippara, aamma taanna qanngitsuup immaqa aamma angusimanavianngikkaluarpara angerusutara. Tassa ilanngutassiami takuarput Ninnip assassorneq ilitsoqqussarigaa, Mattali illimmi assassorneq qanga aallutilerpiuk? Meeraq Ninni eqqaamasani siullerpaajuvoq, anaanannut ikioqqusarnikuusunga, maskiliuteqqullunga, aallartitseqqullunga. Taava kingorna oqaluttuuppaanga, aanagigaluama ilagigaangaminga nuersaanermik ilinniartittarsimagaanga. Taava meeqqerivimmiikkallaramili nuersaasalerpunga meeqqatut. Maski ilasarlugillu, ilanngartitertarlugillu. Taava unikkallartarnikuuvunga, aallarteqqittarlunga. Taava meerartaartussaallunga 2012-imi aalajangerpunga tassa nammineq nuersakkannik atortassaaq. Tassanngaanniilli assassorneq unitseqqinnikuunngilara. Tassa assassorneq ilinnut taava qanoq isumaqartigiva? Uani isumaqartorujussuuvoq, kinaassutsinnut ilaavoq, soorlu. Eqqissisimaarniaraangama assassorujoortarpunga. Kammakka ilaginiaraangakkit assassoqatigeerujoortarpugut. Soorlu caféssagaangatta assassukkagut nassartarpagut. Aamma suliffinni assassortorujussuuvugut, pisiniartitsinngikkaangatta. Tassa suliffiit assassukkagut ila attuumassuteqarmat. Suu. Tassani assassukkasi aamma aalluterujoortarpasi. Aappi. Qanormi Ninnip oqaluttuaatut soorlu fjernsynimi isiginnaarnissami allanulluunniit piffissaqartarpit? Ja, ilaannikkut mønsteritaqanngitsunik nuersaagaangama isiginnaajutigisinnaasarpunga. Kisianni massakkut atuakkanik tusarnaajutigalunga assassorneruleqqavunga. Aajuna takusinnaavarput assassorujoorputit suliorpinuna. Massakkut qungasequt atiinnartakkami nuersaavunga. Suliffinni pisiassaalerumaarpunga kisianni aamma takutitassatut eqqarsaatigalugu nuersarpara. Takorlooruminarnerussammat nuersagassaq ataaseq atorlugu qanoq annertutigisumik suliaqarsinnaanerlugu. Nuersagassiaq sumi sanaajusoq? Una umimmaaq qiviorivaa misutaq totråds. Taava Ninnip tassa assassorneq inuussutissarsiutigilernikuuaa, illit tassunga qanga sangujartulerpit inuussutissarsiutigilernissaanut? Siunertarinikuunngikkaluarpara assassornerup tungaani inuussutissarsiuteqassallunga. Kisianni taamanikkut naartunerma nalaani opskriftinik paasisinnaannginnama, atuarsinnaannginnama. Taava ningiorput gymnasiaqatiginikuugakku, taava klassit immikkoorluta. Taava tassa aalajangereernerma kingorna opskriftit ilikkassavakka. Taava pauseraangatta arpaannaq ornipallallugu soorlu una opskrifti qanoq iliussagama. Taava tassanngaanniit qanoq opskriftinik atuaasinnaanngorpunga. Erni, illimmi ulluinnarni assassortoq qanoq takussaatigisarpa? Computer saavani assatsertaqaanga. Kisianni imatut annerusumik assatsertanngilanga taava soorlu. Skærmip saavani inerisoq. Misilittagaqanngorujussuarpunga aamma soorlu ilittut taama sivisutigisumik immaqa fokuseersinnaannginnama atatsama. Pikkorittaqaasi kisianni uanga taamaaliorsinnaanngilanga. Taava una qaqugu naammassissagunarpiuk? Tigullattaasartutut una suliarivara. Aalajangersimasumik soorlu pisiniartitsinngikkaangama strikkemaskiinartarpunga. Taava soorlu pisiniat ikiugassaanngippata, taava assassorujuutigalunga pisiniartut nakkutigalugit soorlu ikiullattaasarpakka. Taava naluara qaqugorpiaq naammassissanerlugu. Aap. Tassa assassornermi ilaat tikisitaasinnaapput. Aammalu atortussat ilaat ammit soorlu savat meqqui aamma umimmaat qiviui. Assassornermi atortussatut suliarineqartarput. Nammineq nuersagassiamik sanasartut ilaat Qaqortumi pulaarparput. Uku meqqi qiviu. Georgina Frederiksen 1950-imi inuusoq, 19-it missaanik ukioqarluni savaateqarfimmut Tasiusamut nutserami savat meqquinik qissinermik ilinnialerpoq. Tassani utoqqartaaq Maaliana ukiumi qissisartoq malittarinikuuara. Taava isiginnaartarlugu qanoq qisseriaaseqarnersoq. Taamanikkut savat meqquinik, savaat meqquinik imaat qissisarpoq. Georginap qissineq ilitsoqqussarinnginnamiuk. Taanna kataqaakasik. Illoqarfimmiuullunilu qissinermik ilinnialerami ilungersoqqaarsimavoq. Misiligaqqaarakku gitaraatooqattaartorujussuuvunga. Qassinik, gitaraartoq. Taava kisianni naggataatigut sungiutigaarakku illilluunniit imatut qiviarlutik ima ingerlatilaarsinnaassassavara, kisianni naggataatigut silissisaa iluarsaateqqissinnaavakka silissitittoorsimagikku. Qissiviit assigiinngillat, 1960-ikkunni qissinermi nalinginnaavoq tukkarluni qissisarneq. Taava una tooriarlugu aallarpoq. Maannakkut nutaalianik qissivinnik takussaasoqalernikuuvoq. Taava maannakkut una qissivik tukkarterinngikkaluarluni imatut qissisinnaaneq ugguuna maskiinaraqarpoq taava imatut ugguuna aallarteriarlugu tassa kaavilluni aallartippoq. Taava imatut taanna qissivik aamma nutaalia atorsinnaanngornikuusimavoq. Assut taanna iluarpoq. Georgina qissinermik takutitsilaartoq takulaariartigu. Ukua assat pussuit sulissapput. Imatut una uninnaviannginnami maskiinap kaavikkami. Kisianni uanga uani sulininni imatut pussukka sulitippakka. Ilikkagassaruna taanna. Georginap umimmaat qiviui qississallugit nuannarisarai, tamannalu aamma suliassaqangaatsiartarpoq. Ukua uanga suliarigaangakka qalipaatit assigiinngitsorujussuusinnaasaramik. Soorlu aajuku uku sanileriisikkukkit. Umimmaat qiviui ajoqqaamaneq, aajuna taarnerilaarneq. Umimmaat qiviui sianigalugit suliassaapput, taakkumi qiluttunnguupput. Tassa makku ipaani taasarpaat meqqit, ipai. Imatut peqqissaarnartigipput, illaarnagit imminut imatut piareersarlugit piariigassaapput. Taava assersuutigalugu uanga una taasinnaavara kukiiartarparput. Tassunga innarlertarparput. Aamma tassani uku umimmaat qiviui innarlerneqarsinnaasukuluupput, illaarneqartussaannginnami ipai peqqissaarlugit pisassaagamik. Georgina 70-inik ukioqarpoq, siffiamigut seeqquamigullu akornuteqalernikuugami qissinermik suliaqarneq. Assassorneq uanga qujanaq. Imminerminut tulluartuunerarpaa. Imminut soriarpiarsinnaanani ima ukioqqortusinikuulluni suliaq taanna suliarissallugu, uani tulluaqqaarneq nuannerlunilu. Isumaqartorujussuuvoq nuannersuugami taamatut imminut saniatigut suliaqarneq. Una nuersagassaq sapaatip akunnerata missaani qissillugu suliaraa. Una immoqquinik taasarpaa. Atortorissaarutit aamma nuinikuugama Taamaasilluni taanna immoqquit atorlugu aajuna una kusanartumik imunikuuvoq. Tassa piareerluni. Tassa taava taamaasilluni atorneqarnissaminut taanna piareerpoq. Qaqortumi pisuniit Nuummi pisunut uteqqeriarutta mattaliit illit assassortarninni atortussatit suni sanaajunerusarpat? Uumasuninngaanneersunik assassussallunga nuannarinerusarpara. Taava piffissaannerpaartaa umimmaat qiviuinik nuersaasarpunga. Kisianni aamma savat meqquinik, alpakat, soorlu uumasuninngaanneersut suliarissallugit orniginartinnerusarpara. Taava tassa oqartoqartarpoq ullormut nalunaaqutap akunneranut, nalunaaqutap akunneri 16, 17 missaani eqqumasarpugut. Taava tassa taakkua nalunaaqutap akunneri qiviarutsigit, taakkunani nalunaaqutap akunneri qassit missaanimita illit assassorujoortarpit? Suliffinni 8 timer missaa assassortarpunga. Soorunami assassuinnaavinnanga. Taava angerlareeraangama immaqa 4 timer missaa. Taava ullormut 12 timer missaa immaqa. Ja. Qanormi nammineq pissatit imaluunniit tuniniagassat qanoq agguataaqqasarpit suliatit? Suliffinni suliakka tassa tunisassiassatut suliaapput. Taava aamma aallarteqqammerpunga angerlarsimaffinni suliffinni nuersaassussillunga. Taava nammineq pigisakka amerlivallaalileramik sulilu assassorusullunga. Taava suliffinnut annertunerpaamik nuersaasarpunga. Kisianni aamma ilaquttakka kammalaatigut nuersaassuttarpakka soorlu nuannarivakkit mik oqariartorlunga soorlu. Qanormi arlaatigut iminneqartarpit? Qaqutigoorpoq, nammineq soorlu assassoruussatakka ingerlannerusarpakka. Taava ilaanneqartarpoq soorlu imaattumik pitaarusuppunga. Nuersarsinnaaviuk taava tassa aallartittarpara. Qanormi suut suliarissallugit nuannarinerusarpigit, soorlu aajuna qungasequt suliarujoorpat aamma ukua nerriviup qaavaniipput suliatit assigiinngitsut, tassa oqaluttualaartuugukkit aajuna tujulussuaq oqorunartoq. Aap, angutaatinnut nuersarnikuusara, tujulussuaqareerneraraluartoq soorlu imaallu kisianni qangali pigivat. Aap. Nutaamik pitaartariaqalerputit. Taava nuersaassunnikuuara savat meqquinik. Taava una suliffinnut qeqqaniittoq. Suliffinnut nuersagarivara umimmaat qiviuinnaavissuuvoq. Taava aajuna qungasequt isorlermiittoq, strikkemaskinakkut nuersarnikuuara taanna. Qanormi aalajangertarpit una aallartissavara tujuuluk imaluunniit qungasequt imaluunniit sunaasinnaavorluunniit, qanoq aalajangertarpit assassukkannik aallartitsissamaaleraangavit? Imaat internettikkut misissuerujoortarpunga soorlu. Sunatoruna massakkut tullinnguullara. Soorlu assassugara piareertinnagu tullia eqqarsaatigilereertarpara, suna suliarissavara. Taava naammassiliivikkaangama assassugassannik nassaarsimanngikkaangama uippakajaangaattarpungaluunniit soorlu taava uninngasussanngorpunga. Internetsimi taavalu atuakkani misissuerujoortarpunga soorlu tujuulussualiukkatalersimaguma soorlu qungasequtiliussaanga imaluunniit qungasequteqatsukkukkit nasaq soorlu. Suliaq ataasiinnavissuutinnaveersaartarpara, qatsunnaveersaarniassagakkit. Qanormi kisimiinnerusarpit imaluunniit allanik assassoqateqarlutit suliaqarujoortarpit soorlu suliffiup avataani eqqarsaatigigutsigu? Assigiinngilaq, ulloqartarpunga kisima assassorusullunga soorlu ingammik soorlu atuagaq tusarnaagara tiguartinnarsisimappat taava soorlu allat ilagigukkit tusarnaarsinnaajunnaassagamma. Taava kisianni ulloqartarpunga soorlu kiserliunngikkaluarlunga soorlu assassoqateqarusullunga. Taava kammannut pulaarnialuttarpunga. Tassa Mattali Berthelsenip suliai alutornartut taakkua takusaqarfigitsiarpagut aammalumi Georgine Frederiksenip Qaqortumi umimmaat qiviuinik nuersagassiai, immaqa ilaasa qilattagassianik aamma taasarpaat. Taakku takusaqarfigitsiareerpagut. Aammali atisat, tiitorfiit, allallu ilisarnaatit piginnittuut pingaarutillit atorlugit suliaqartartoq Ilulissani pulaarparput. Ima assassorneq 38-nik ukiulimmut pingaaruteqaqaaq. Ilitsoqqussaraara. Meeraallungali assassortunik isiginnavippunga ingammik anaanaga. Agga Rosing Olsen ulluinnarni meeqqat atuarfianni ilinniartitsisuuvoq. Peroriartoramilu anaanaminit atisaliunneqartarluni ilitsoqqussaralugu. Anaanama atisaliuttuaannarnikuuaatigut meeraallutali. Taava nammineerlunga soqutigiuaannarnikuuara assassorneq. Pikkoriffigalugulu suugaluarpalluunniit meeraallungali nerisassaappatalunniit ilusilersorlugit misileqartarnikuuakka. Assigiinngitsorpassuarnik assassortarpoq. Mersornerminngaanniit qulliliornermut, tiitorfiliornermut, nuersaanermut, assigiinngitsorujussuupput iverusiornerit, assassorneq uannut ataasiinnaanngilaq. Assigiinngitsorpassuarnik assassoriaaseqarpunga apeqqutaalluni ulloq sunaanersoq. Assassortakkakka apeqqutaasarput sunngortarnersut. Ukioq 2000-imiit 2003-mut Nuummi GU-mi ilinniartuunerup nalaani assassorneq aallullualersimavaa. Soqutigivissulerpara pingaartumik mersorneq, atisaliorneq nammineq. Taanna soqutiginerulerpara taava nuersaaneq kingusinnerulaarluni. Taakkua inuusuttunngorninni taanna immaqa aallussini annertuninngorpoq. Aggu aappaqarpoq meeraqarlutillu marlunnik. Assassortakkanilu ilaqutariit iluminni, tassa angerlarsimaffimminni nammineerlutik atorluartarpaat. Assigiinngitsorujussuupput sumut atussanerlugit. Kisianni massakkut annertuumik tuniniagassat, bestilikkat, inniminnikkat taakkua suliarisarpakka. Aggup suliarisartagai siammasipput. Nuannarilluinnakkanilu ima oqaluttuaraa. Anaalerivissiortoqaleraangat meeqqama kissaat taamalillugu suliaqaraangama soorlu soorusunnersoq taava eqqoqqissaarlugu kissaataa naammassigaangat atigaangamigit taanna kiinaata isikkua immaqa nuannernersaasarput misigisanni. Assassortartut misigisartagaat tassalu naammassisimalluni ilorrisimaartarneq Aggumut aamma nuannerluinnartumik misigisitsisarpoq. Kisianni aamma taanna iluarisimaarneq naammassillugu nammineq kusagalugu, nammineq, pingaartorujussuutippara taanna assassoraangama nammineq aamma uanga kusagissallugu. Tuaviussuarnaveersaarlugu taamani peqqissaarullugu suliarinissaa. Aggup assassorneq pinngitsoorsinnaanngilaa, assassornermi peqqissiaatitut allaat isigalugu. Assassunngikkuma qarasara ingerlarsuinnaavittarpoq. Pilersitsinissannut, pilersitserusullunga taanna qarasara ingerlarsuinnaavittarami isumassarsiat. Taamaalillunga eqqissineq ajorput arlaannik assassulaanngikkuma. Taamaammat ulluinnanni uanga assorujussuaq pingaaruteqarpoq assassortarneq. Aggu misileraasuaannarpoq assigiinngitsunik, ilikkarusutanillu ulikkaarluni. Sapinngereekkakka taakku ingerlatinnassavakka. Kisianni apeqqutaasarami suna isumassarsiaanersoq. Isumassarsiat malillugit ilikkarusutaqartarpunga arlaannik paasiniaassaguma. Qulliillu suliarisimasani assersuutigivai. Nassaarneq ajulernikuullunga sivisuumik nammineq qulliliorusutannikuugama. Taava qulliliortariaqarlunga misissuinikuuvunga qanoq iliussanerlunga. Taamaalillunga nammineq pilersillugit. Assersuutit taakku. Taamaammat apeqqutaasarpoq suna pilersikkusunnerlugu ilikkarusutanni. Tassa assassukkat sorpassuusinnaapput. Erni Hansinnguarlu saariarutsigit ilissimi taamatut nammineq allalersukkanik kiatini imaluunniit tiitorfinni arlaannilluunniit pigisaqartarpisi siullermik Hansinnguaq? Tiitorfinni peqarpunga Aggu sanaarinikuusaanik. Aap. Taavalu kiatit marluk panipput nallunnguaqanngimmat nallunnguamik kiatissaanik sanaatinnikuuara. aamma aggumut. Qanoq paasiviuk aggu suliaqartartoq taamatut? Facebookikkut taamanikkut paasivara. Taava paasigakku kiatinik sanasinnaasoq. Siullermik-una piniaqaraluarama Nagdlunguup kiataani soorlu mikisunnguamik. Naammagisinnaasaannik nungutsisimasut taava aggu takunikoriarakku taava tassunga sanaatsinnikuuara. Erniillimmi taamatut nammineq allalersukkanik arlaannik pigisaqartarpit? Ja. Taava aamma nammineerlunga immaqa ukiut kingulliunngikkunik ukiut siuliani Uummannaamukartussaalluta, Uummannamut atuartut sanaateqquneqaramik t-shirtimik, taava qanoq oqarfigineqarlungalu titartaaginnarumaarput, Uummannartulik meerartulik. Okay. Taava qanormaa, grafisk designeritsinnut nassiussassaaq. Taava uummatigut maliinnarlugu Uummannap qaqqaa titartarpara, meeqqallu taseertut uummataasilerlugit. Taava nassikka, wow, enkeltingaarami kusanaq. Taava taakku naqippaat meeqqat Uummannamut maani pigivaat taakku titartakkakka. Taakku aamma assassortarputit. Ja. Tastaturinnaanngitsoq. Sunaaffa. Suu, qanormi ilissi nammineq pissassinnik pisiniaraangassi soorlu tamakkuninnga assassukkit imaluunniit arlaatigut alutornartunik allalersoq, qanoq ilissi toqqaaniartarpit Saantinnguaq? Assut uanga enkelterujunnik atisaqartarpunga tassami soorlu. Qarliit, skjorte, t-shirtit iluanni. Kisianni soorlu uku nuannarisarpakka bandikujuit assigiinngitsut nuannaartorisakka pisiarissallugit. Taava Atlantic Musicimut alakkaasarpunga. Taava soorlu kingulleq pisiarivara AC/DC-kkut, assitaa taamaattut. Erniillimmi? Ja, uanga alersersuit pitaarissallugu nuannarisorujussuusarpakka. Taava soorlu suleqatinnut sanaatinnikuuvunga alersersuit isersimmataasinnaasut. Taava aamma siuliatigut soorlu alersersuarnik kammalaatinnut sanaatittarpugut. Nuannarisarpakka atorlugit. Tassa amattaliittusarparput, Hansinnguup kiatiliuutsissimanera Nagdlunguami ilisarnaatitalimmik. Qanormi ilinnut taakku imissuteqartartut immaqa amerlarujussuannginneraraluarpatit kisianni qanoq erseqatigiissunik piumasaqartarpat? Imatut tassami sulinalaassunnikuunngilanga, imaattumik nuersaatilaannga. Taava qanormaa nammineq sumi suliaqarusunnera apeqqutaatittarpaat soorlu. Ajunga illit isummut atuinnassavat. Taava nassaarsiortarpunga soorlu inummut tassunga tulluartissinnaasannik. Taava soorlu siunnersorlugu una qanoq isumaqarfigai, una mønsteri qanoq ippa, qalipaatit suutikkusuppigit. Taakku tassami. Imatut suli misiginikuunngilara unaqqissaaq pitaarerusuppara. Joo, ataasiarlunga. Suliffinnut atatillugu misilippara tassami. Mønstereq aalajangersimasoq pitaarerusukkaa. Taavalu kisiat soorlu nuersagassartaa kissaataani allaanerulluni. Taava nammineq eqqarsaatigalugu kisitsillungalu iluatsinniarsarinikuuara, iluatsippoq inuttaata nuannarivaa. Kangerlussuup Sisimiullu akornanni aqqusinissaq ukiut ikinngitsut oqallisigineqartarpoq. Aningaasartuutissanik tulleriiaarineq pissutigalugu kinguarterneqartareerluni aasaq aallartinneqaaq. Aallartinneqarmallu KNR TV-miit najuuttunut ilaavugut. Aqqusinniortussat ingerlalluarnissaannik kissaallutigit isumalluaqaagut neriulluarlutalu siunissatsinnut. Qilanaalereerpugullu neriulluta aappaagu Sisimiuniit cykelerluta ATV-erlutalu tamaanga ilissinnut tikeraarnissassinnut. En, to, tre. Hurra! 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 Pilluaritsilu tamassi. Hermann, pilluarta, qujanaq illillu. Tassa kiisami. Qujanaq illillu. Tassa ulloq nuanneq, ila ukiorpassuit oqaluuserineqartarsimasoq, soorunami utaqqikatassimasarput taamatut aallartinneqalernera kiisami soorunami nuannaarutigeqaarput. Aqqusinniassap maanna aallartinneqartup suliarineqarnissaa uani takusinnaasatsitut immikkoortunut sisamanut agguarneqarsimavoq. Tassa etape A, B, C aamma D. Etape A-mi sananeqartussaq 21 kilometeriusussaq meterinillu arfineq-marlunnik silissuseqartussaq Nivariaqqaarfimmiit Kælevillemiit Tasersuup tungaanut aqqusiassaq biilerfiusinnaasunngorlugu ujaraaralersugaassaaq. Aqqut 102 kilometeriusussaq meterinillu pingasunik silissuseqartussaq etape B, C aamma D-mi sananeqassaaq. Imaattunullu nunakkoorutinut, tassa ATV-nut, ingerlaffiusinnaasussaassaluni. Etape A, B, C aamma D-mi aqqusinniornissaq katillugit ullunik 67-inik sivisussuseqassasoq naatsorsuutaavoq. Aqqusiornerlu pilersaarutit malillugit ingerlassappat oktoberimi piareernissaa pilersaarutaalluni. Aqqusinissallu maanna aallartinneqartup 123 kilometerinik isorartutigisussap aappaagulu ingerlaarfigineqarlualereersinnaasussap siunissamilu Sisimiut tikillugit aqqusinniortoqareerpat 153 kilometerinik isorartussuseqartussap nivariaqqaarfigineqarnerata kingorna isumalluarneq minnerulinngilaq. Tassa neriuttorujussuuvugut, tassa eqqarsaatigissagutsigu kommuni uagut inukitsunnguuvugut, aningaasanillu amerlanerusunik kaaviiaartitsisoqalissappat kommunitsinni, taava pisariaqartippagut kommunitta Kalaallit Nunaata avataaninngaanneersut inuit amerlanerusut uagutsinnut tikittalernissaat, taamaalluta aamma neriniartarfinni, unnuisarfinni, pisiniarfinnilu allani aningaasanik amerlanerusunik kaaviiaartitsisoqalernissaa taanna pissammat. Soorlu ilanngutassiami assitaliunneqartunik takusinnaanngipput orpikkat aammalu nuna suli qorsooqqitsiterput, tassami una immiussaq aasaq immiussaavoq. Taamani tassa oqaatigineqarpoq neriutaasoq aqqusineq atorneqarsinnaalernissaminut oktoberimi qanillerangaatsiarsimassasoq. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen suliffimminut atatillugu maanna angalammat immiuteriikkami killiffik pillugu oqaloqatigaarput. Tassa sapaatip akunnera kingulleq uninnikuuvoq ukiornissaa pissutigalugu. Tassa massakkut uninngagallarpoq, tassa upernaamut imaluunniit aasamut nangeqqissaaq. Tassa aqqusinniorneq juulimi aallartinneqartoq oktoberimi piareertussatut naatsorsuutigineqaraluarami qanormita pisoqarpa? Tassa immaqa oqartariaqarpugut, isumalluarpallaangaatsiarsimavugut, tassa aasaq manna juuli 21-ni aallartikkamik ajoraluartumik naatsorsuutigisatsinninngaanniit arfineq-marlunnerusumik ingerlanikuupput. Ilaatigut kisianni assigiinngitsunik peqquteqarpoq, tassa nunap aallartiffigisaat sunaaffa qeriuaannartuusoq, taamaattumik pisariunerusumik assanneqartariaqarsimalluni, taavalu aasaq manna pisarnerminngaanniit siallernerujussuunikuuvoq, Kangerlussuarlu siallerpiarneq ajortugaluarluni sialleqattaarujussuarnera unamminartorsiortitsinikuuvoq, taavalu aamma una aallartiffiani aqqusinermut sioqqat immiussutaasussat avigaataanerit pissutigalugit aamma unammillernartunut ilaanikuuvoq. Tassa oqartariaqarpugut una aqqusinivik soorlu biilinut bussinut ingerlaviusinnaasoq kilometer, natsua tassami annertugisassaanngilaq piareeqqasoq, kisianni taava piareersarlugu tassa ATV-nut aqqusinissaq taanna etape A taaneqartartoq taanna immaqa piareersarlugu naammassingajaappaa, kisianni suli atulernissaanut uatsiusariaqassaaq. Tassa una ATV-rtut aqqutigisinnaasaat sumummita killippa? Maannakkut tassa suli annertuallaanngilaq, piareersaataani immaqa qanormaa, ATV-nut aqqutigineqarsinnaanngornissaanut piareersarnerit taakkua immaqa ingerlannerupput. Kisianni taamaakkaluartoq neriuutigivarput tassa aappaagu kingusinnerpaami immaqa ukiariartulernerani atulersinnaassasoq. Taava maannaminngaanniit suliassaq tulleq sunaalissava, suliareqqinnissaanut sila atoruminarseqqeriarpat? Tassa suliaralugu nangissavaat taava Kangerluarsuk Tulliup tungaannaani tassa taanna akuerineqarnikuugami Naalakkersuisuninngaanniit taava massakkut Naalakkersuisoqarfillu qujanartumik Kangerluarsuk Tullerminngaanniit Sisimiunut apuunnissaanut massakkut oqaloqatigiinnerit pitsaasumik ingerlapput, taamaattumik isumalluarpugut taanna imeqarfik saneqqullugu apuunnissaanut avatangiisinut pinngortitamullu sunniutigisinnaasaanut akuerineqassasugut, taamaattumik neriuutigivarput immaqa aappaagu immaqa maanngaanniit naaperiaasinnaassussanik aamma suliarimannittussarsiuussineq ingerlassinnaassallutigu. Piareerpat qanoq atornissaa maannamut ilissi pilersaarutissinniippa? Tassa isumalluartorujussuuvugut aamma naatsorsuutigisorujussuarput annertuumik soqutigineqassasoq, tassami massakkut imaluunniit ukiuni kingullerni pinngortitami timersuutigaluni sulinngiffeqartarneri soqutigineqaleraluttuinnarmata, taamaattumik naatsorsuutigaarput ATV-nik cykelinillu aneerfigineqartarnissaa annertuumik soqutigineqassasoq. Soorunami kissaatiginerpaagaluarparput aqqusinivinngortinnissaa, taamaalilluni aamma biilinik bussinillu ingerlavigineqarsinnaaniassammat taavalu amerlanerusunik suli atorneqarluni. Kisianni kommunitut kisitta nammassinnaannginnatsigu aqqusinivinngortinnissaa tassa ATV aallarniutigissavarput. Kisianni taamaakkaluartoq ATV-innaagaluartut naatsorsuutigaarput assorujussuaq soqutigineqassasoq. Assersuutigiinnarlugu immaqa oqaluttuaralugu nuannersumik eqqaasinnaavara aasaq Japanimioq Kangerlussuarmut qaaqqugatsigu taavalu Sermersuarmut ATV-ertillutigu, allaanngilaq nuannisangaarami, nukappiarakasik nuannisangaarami, taamaammat takorloorsinnaavarput aamma kalaaleqatigut nunarsuarmioqatigullu assut pinngortitami ATV-erneq nuannaarutigissagaanni. Maanilu aallakaatitsivimmi pulaartuutut angutit marluk taakku suliaat pillugit maanna oqaloqatigisussanngorpugut. Siullermilli tallimanngormat qangattaq Tasiilamiit aallakaatinneqarmat isiginnaarpisiuk? Ilaaqittarik. Immaqa ilaasa kaavikuluunik taasagaat, ilaasa qipisunik taasagaat pikkoreqalutik qitittarpaat. Tasiilarmiumillu svingimut avalaatsinniaraanni immaqa kisianni sungiusaqarsimangaatsialaartariaqarluni. Qittarissartarnerannut Kalaallit Røde Korsiat KAK-mut naalisarneqartartoq aamma KAK Inua suliniartunut ilaapput. Maani Tasiilami nuannarineqarluartut ilagaat qitik, swing aamma kalattoorneq. Qitinnermik nuannarisallit ilagaat 11-nik ukiullit marlulissat Rimi aamma Kenny. Ukiullu marluk matuma siorna sooq qitittalersimanertik ima tunngavilersorpaat. Nuannerpasinnermik. Ja. Ja, nuannerpasinnermik. Kummit kamippannik qittasinik taarserneqareermata illunnaarlu avalaanneqarmat kalattoorneq aallartissinnaanngorpoq. Marlulissallu kalattooreeraangamik ima misigisarput. Ilaanni qasusarpunga, ilaanni oqilisimasarpunga. Nuannaartarpunga. Uku kalattoortartut Kalaallit Røde Korsiata ingerlataani KRK Inua Tasiilami kalattoortartuupput. Sapaatillu akunneranut pingasoriarlutik sungiusartarlutik. Sungiusarnernut peqataasartut amerlassusaat nikerartarput, takkuttoqarluaraangalli peqataasut 40-t 50-illu missaaniissinnaasarlutik. Meeqqat soqutiginnissuartarput, meeqqat pikkoreqaat, taavalu uagut eqqarsaatigivarput meeqqat ilinniartut amerlasuugamik Eqqarsaatigivarput meeraannaatissallugit ullut ilaanni immaqa inuiaat ullorsiornermi meeqqat amerlasoorujussuit nuannarigamikku taanna. Siullermik ilinniartaqqaalerata amigaateqartartorujussuuvugut. Taavalu taakkuinnaasarluta taava massakkut takusinnaavagut meeqqat amerlasoorujussuit takkuttartut taavalu nuannararsuartarpaat. Kenny aamma Asine illunnaariipput ukiunilu marlunni qiteqatigiittareerlutik. Qiteqatigiittalernertillu ima oqaluttuaraat. Tigusaraminga qiteqatissaaruttarami taava imatut tigusarami. Taava ilikkarami uanga nusuunnaavittarpaa. Remi aamma Kenny maanna ukiuni marlunni qitillutik sungiusaqataasareersut siunissami qittaserlutik avalattaannarnissartik takorluugarinerpaat. Immaqa uanga qitittassanga. Aamma qitittaanassaaq. Remi aamma Kenny, qujanarsuaq. Erni Christiansen aamma Hansinnguaq Lennert, tassa suliniutit taama ittut aamma sumiiffimmi sammisaqartitsinerit ingerlanissaanut suleqataasarpusi. Qanormi avalaatsittunut ilaatigut ilaasarpisi? Ilaana. Upernaaq immaqa juuni aallarteqqammertoq Tasiilamiikkami taakkua nukappiaq uani apersorneqartut. Taakku qiteqataagamik taava pingasooq appinneqarmat taassuma marlullit aappaat avalaakkamitinka qittarik. Hansinnguaq illimmi? Uagut Tasiilamiikkatta qitinnerat nalaani ataatsimiikkatta taava peqataanngitsoorpugut. Tassa unaani iserfiginiarlugu, KRK, tassa Kalaallit Røde Korsiat, taavalu KRK Inua, tassa taamatut suliniutinik ingerlatsisarpusi. Siullermik KRK aamma KRK Inuata assigiinngissutaat Hansinnguaq illit nassuialaartarukku. Tassa Kalaallit Røde Korsiat, KRK Inua, inuusuttunik immikkoortortaqarfiuvoq. Taava tassani assigiinngitsunik inuusuttut illoqarfigisaminni, sammisassanik assigiinngitsunillu arlaannik immaqa aporfiusinnaasunik kisiannili immaqa unammillernarsinnaasunik arlaannik, aaqqinniagassanilluunniit imminullu ilaatigut imminuinnaq aamma aallaavigalutik uanga nammineq maani illoqarfinni suna amigaatigivara taanna aallaavigalugu aamma suliniuteqarsinnaasarput. Qanormi ilissi aamma suliniutaasinnaasunik siunnersuutinik apuussiffigisarpisi imaluunniit taakkunanngaanneernerusariaqarpa? Massakkut ingerlatarput Sprintimik ateqartoq. Taanna inuusuttunik aallaaveqassooq. Taava uagut aqqutissiuinnassuugut pilersitsinissaannut. Erni, taamatut illoqarsumiiffinni assigiinngitsuni suleqateqarniarnersi qanoq ippa? Maanna suli aaqqikkiartorpoq. 2013-imi Inua aallarteqqaarami taamani uanga frivilligivunga. Taava taamani Nuummiinni ingerlannikuuvoq, taava maanna illoqarfinni arfinillinniilernikuuvugut Aasiaat, Sisimiut, Nuuk, Qaqortoq, Nanortalik, Tasiilarli. Taava nammineerlutik illoqarfimminni kikkut suleqatigerusunnerlugit aalajangertarpaat taavali. Taanna Sprinti, Hansinnguup taallatsiagaa. Taanna pilernikuuvoq 2017-imiiginngunarpoq, taamani eqqarsaratta, Ungdoms Røde Korsikkut Danmarkimiittut suleqatigillugit eqqarsarnikuugatta qanoq ililluta tamarmik projekteqartoq Kalaallit Nunaanni inuusuttunut tulluartumik. Taava projektbeskrivelseleerpugut, takusereerutsuarmik eqqarsarlunga kikkunnut tamarmik nassiussagit. Taava paaseriasaaratsigu Operation Dagsværkimik atillit Danmarkimiittut tassaasut inuusuttut ilinniarnertuunngorniartut Danmarkimiittut sunaaffa ukiumut ataasiarlutik toqqaasartut projektimik suliniummik tapersersorusutaminik. Taava Danmarkimiittut suliniuterpassivit unamminikivagut, taava uagut taanna sprinti ungdomsrødegårdsikkilli suliniutigillutigi. Taava 100 sinneqarnikuullutik taakkua qinnuteqartut, taava naggataatigut sisamaannanngorput, taava suli uagut ilaalluta. Taava naggataani toqqarneqarpugut. Taava Danmarkimi G-68-ivit ulloq ataaseq freerput, ullorlu ataaseq freernermini pingasunngornermi taamani sumiluunniit suliffigerusutaminnik sulipput. Taava taakku aningaasat isertitatik suliniutitsinni tunniullugit. Taava ulloq ataasiinnaq sulisoqarnerani 3,6 millioner isertippaat. Taamani Nuummi G-68 aamma kajumissutsimik suleqataasartut inuami ilaagami Nuummiinnaq 50.000-ingajaat aamma isertippaat ulloq ataaseq. Mattaliit ukua suliniutit eqqartorneq illit qanoq tusaamatigiviuk, qanoq tusartarpigit? Tusartarpara kisianni soorlu pulaffigivallaarnikuunngilara, akuuffigivallaarnagillu. Qanormi taava taamatut suliniutit aallartikkaangat, taava sunik siunertaqartussaappat taamatut suliniutit aallartikkaangassigit? Ja, siullerpaamik illoqarfiit assigiinngitsut piumasaqartarput imaluunniit uagutsinnut allattarput, sianertarput. Usornaq taamatut Nuummi peqartoq imaluunniit Tasiilamut usornaq taamaattaqartoq, taava apersortarpugut soqutiginninnersut. Uagut tikinnavianngilagut oqarluni: Halaj, kajumissutsimik sulilerpusi. Taava kisianni taanna nukik illoqarfimmeereertariaqarami. Nalunngilarput aamma illoqarfimmeereertartoq nunaqarfinnili. Taamaallaat qanoq soorlu sammisassat taakkununnga tulluartut qanoq pilersinneqarsinnaappat, peqatigiiffiit suliffeqarfiillu qanoq suleqatigineqarsinnaappat sorpassuit. Tassa takuarput Tasiilami tukkataarluartartupilorujussuupput, aamma qittareqaat, aamma suliniutit suut allasuusinnaappat? Soorlu assersuutigalugu Qaqortumi ersinartulersaatitsisarnikuupput katersortarfimmi, Nuummi Iliujammertunut sammisaqartitsisarput, nammineq aalajangerlugu soorunalimi ilaanni innartertarput, ilaanni filmeriartarput, nammineq aalajangertarpaat, taavali Tasiilami qitinnerit, qiimmassaqaligiinneq taama taasarpaat, peqatigiiffikujuit inngaratilik allallu suleqatigillugit. Taava Aasianni soorlu siorna Halloweenertitsinikuupput, Frederik Elsner Hennarillu tikisillugit. Soorlu nammineq aalajangertarpaat soorunalimi. Hansinnguaq, qanormi taamatut sumiiffinni najugarisani ataqatigiissaarisussaanik pissarsinerit qanoq ittarpa? Tassa Erni oqarneratut illoqarfimmi piumasoqartariaqarpoq immikkoortortaqarfimmik aallartitsissagaanni. Taava assigiinngitsunik ilaannikkut nalunaarfigineqartarpugut illoqarfitsinni imaattoqarusukkaluarpugut. Immikkoortortaqarfittaarusukkaluarpugut Kalaallit Røde Korsiani. Taava taamaaliorusuttut uatsinnut nalunaarsinnaapput allaffeqarfitsinnut 32.00-imut. Aallartinnissanut assigiinngitsut atortussat pigereerpagut, ataatsimeersuarnissanut tunngasut. Tassa illoqarfigisamik immikkoortortaqarfittaarusukkaanni uatsinnut nalunaartoqaannarsinnaavoq. Tikittakkassinni innuttaasut qanormita peqataatigisarpat? Illoqarfimmi assigiinngillat, kisianni inuusuttuni amerlasarput. Taava inersimasuniittut ikinnerulaartarlutik. Qanormi soqutigilarsarneqartarpa soorlu taamatut tassa suliniut aallartilerpoq, taava peqataaniaritsi, taava qanoq iliortarpisi? Ja, taava uanga nammineerlunga aamma ilinniartiginikuugama qaammat naalaraangat ooriuteqarpiartannginnama taamanikkut. Taava soorlu inuusuttut saaffiginiaraangakkit taava kursusikujuit nerinertallit qaammatip naalernerani pilersittarpagut. Taava nerisassaqanngikkuillu ilai takkuttarput. Ilai soorunami soqutiginnittuarlutik. Taamaammat soorlu qaammatip qeqqata kingorna angalanerisarpugut inuusuttunut arlaannik kursusertitsiniaraangatta. Qanormi tassa aalaakkaasumik taamatut nammineq kajumissutsimik suleqataaniartunik pissaqarniarneq qanoq inissisimasutut oqaatigineqarsinnaava? Suli amerliartorput, nuannersorujuuvoq soorlu Aasiannukalerama uanga nammineerlunga iliuuseqanngilanga kikkut peqataassanersut. Taamaallaat sammisaqartitsinermi aqutsisuusartut Aasianni allaffigivara, isumaqatiginikuugatta ulloq aalajangersimasoq tikinniarpugut, peqataarusuttunik ujarlerniarisi, taava nammineerluta ujarlerput. Hansinnguaq, taava KRK-p, taavalu KRK-p inuata siunissami suliniutigiligassai allat taava suussappat, tassa ullumi asianninngaanniit tikippusi, taava suliassasi allat suujumaarpammita? Massakkut aallartisaleruttorparput tarnikkut ikiueqqaarneq, taavalu inooqataasut ikorfartuineq. Taanna suliassat tulliit annerit ilagivaat. Taava massakkut attaveqarpugut International Røde Korsimi Psykosocial Support Centerimut håndbogi assigiinngitsut tarnikkut ikiueqqaarnermi manualit tuluttut qallunaatuumut nutserlugit taavalu assigiinngitsunik taassuma iluani suliaqarujoorluta. Tassa suliasi assigiinngisitaarsinnaasarput ilaa tassami oqittutut immaqa taasinnaasugut qitittut imaluunniit nedersinartulersaat, kisianni aamma Hansinnguup oqaatigisaatut sammisanut ilungersunartunut aallaavillit taakkuusinnaapput aamma suliassunnut ilaasunut. Qanormi taava taamatut aallartitsiniartut qanoq piareersimatigisarpat ilissimi saaffiginnittut? Ilaanni soorlu ini ataasiinnaasarpoq. Imaattarpoq, naluara qanoq iliuutsinerlunga imaluunniit arlaat. Tassa soorlu assersuutigalugu Kullorsuarminngaanniit sianertoqarnikuuvoq. Inua takullattaarpoq Facebookimi usornaq. Qanoq iliorsinnaavagut, taava siunnersorpara aallaqqaammut suleqatigisinnaasumik ujarlissasoq. Taavali sulerisinnaanerlutik aalajangeriarlugu sunngiffimmi fritidsleder attavigeqqunikuuara taava isumaqatigiissinnaaniassammata qanoq soorlu Kullorsuarmi qanoq susoqarnerisinnaaneq. Imatut suna tamaat uanga suliarisinnaannginnakku taava illoqarfimmi pioreersunut amerlanertigut siunnersuisarpunga kisianni apeqqutaasarnermut aamma soorlu aningaasat soorlu Nunafondimut imaluunniit Tips og Lottomut qinnuteqaqattaartarpugut. Taava taakku akuersinerit aallaavigalugit illoqarfiit tikikkusutagut tikittarpagut. Qanoq aningaasat qulakkeerniarnerat sivisutigisarpamita? Tips og Lottomi pulje B inuusuttunut meeqqanullu tunngasoq taanna qaammataana utaqqisarpugut, taava kisianni ukiut marloriaannartaramik. Taava maanna oktober 15-ianni akissutisinnissatsinni qilanaartorujussuuvugut illoqarfiit tikinnikuunngisagut projektbeskrivelsimi ilaagami. Taava neriuppunga akuerineqassasoq, taava taakkua illoqarfiit tikitsinnaaniatsigatsigit. Iluatsitsilluarniarisi. Tassalu maani unnuk manna aallakaatitsinitsinni naammassinialissaagut, pulaartugut ilanngutassianilu peqataasut qutsavigivagut. Maani isersimaqataasut tassaapput assassortartoq Magdalene Berthelsen, taavalu KRK aamma KRK Inua sinnerlugu maani peqataasut Erni Christiansen aammalu Hansinnguaq Lennert. Eqqaamallugu aamma Illeq sisamanngorpat aallakaatinneqartussaavoq sammisanik assannik allanik saqqummiiviujumaarluni, taannalu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartissaaq, unnuk naalluarisiuk.